Alright, people, so today we deh inna town. We yet another chaos again. Finish the lyrics or get punished. So watch out now. We deh inna Mickle Town, yuh know, when I brown. And we a go find some people fi finish the lyrics. Yuh dig? So watch out now, people. I get punished. How yuh seh? What yuh have to say today? Eh? What yuh have to say today? Not a thing. What's up, alright? Big up yourself. Note Nation, that is it. Watch out now, people. On to the intro. 'Cause we nuh ramp with people. 'Cause we nuh ramp with people. And we have the fat vehicle. And that's some people dem. Rain a fall. And that's some people dem. Don't come a man when rain a fall. Yuh nuh stay inna damn yard. Like if yuh do. Really blazing him 'cause it's OTP, dog. Yeah, people, so today we deh yah with Castor Oyl. I say your name, bredrin. That's still Ashanti. Browning. Ashanti. Browning. Ashanti. That it is it. Jaden. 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 Oh, I'm thinking I said Jaden. I say. Yeah, people, so today we deh yah with. What's your name? Kellyanne. Who? Kellyanne. Kellyanne. Things are Kellyanne. Today I play finish the lyrics or get punished. Bombastic side eye. Kellyanne. Grandma Kellyanne. Javier. Who? Grandpa. Javier. Why your artist name? Skeng. Skeng. Oh, three, go. Yeah, people, so today we deh yah with. Yo. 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 I mean, man. I mean, man. Three, go. Yeah, people, so today we deh yah with. Jada. What the box? Jada Kingdom? No. So you Jada Queendom. Just. Oh, Jada Francine? Yes, sir. Watch out now. All right. We are yours. Today, play finish the lyrics or get punish. 10 push up, y'all. Ah, easy. Watch out, the song we a use is V6 by Malie Donn. So watch out now. V6 pon the toll and it can't stop. V6 pon the road and it can't stop. And so, V6 pon the toll. Hey, one of them, one of them, one of them. Sing now. 10 push up. 10 push up. 10 push up. No. No singing now. No. V6 pon the toll and it can't stop. I wear the weed back fast that. Yeah. And she stepping on the beast, girl start stop. She broke so mi haffi get a cash up. What? The banger deh deh with the charge. Hey. Did you know? Mi nuh know. Yeah. 10 push up that, yuh know. Come here, mi a do 10 push up. Forward. 10 push up, 10 push up. Come here now. Come here now. Yo, yo. Mi a do 10. 10 push up. Mi seh 10, mi seh 10 push up. Ready? Ready? One, one. A what that? A one, two, a three, a four, a five, a six, nine, a one, a two. Watch out now. On to the next. 10 push up if yuh like it, the lyrics right. No, no, no. Everything I'm do it fun coming out. Do it for the cat. That's so funny. Ready? Incline, incline. So watch out now. Two, a three. V6 pon the toll. Dog. What? Come on, come on, come on, come on. V6 pon the toll, dog. Yeah, that's why we deh inna it. Darkness. And that. Darkness. Yeah, man, a 30 push up that, man. A 30 push up. Yo, that, give them back. Give them, go and hold them. One push up. One, yeah, yeah. Down and turn, down. Yeah. One more. Ah, two more. Ah, my boss. Watch out, people. On to the next. On to the next. I think that push up must be mad. And this is Louis Castor Oyl. Natural. Oil good for hair, nail, joint pain, acne, skin. Castor oil is good for almost Two already, three and drive. Pull it. Oil. Two already, three and drive. Down a town, down a town, down a town. Pull it. Yo, load up the V6, man. Oh, ready? Down a town, down a town, down a town, down a town. Fix up yourself, man. Carry a young youth. I don't know. On to the next. Watch out now, we have to finish lyrics or get punished. So today we a use two songs. Watch out now. We a use V6. Watch out now. V6 pon the toll. V6 pon the toll and it can't stop. Mi nuh know it. I wear the weed back past that. As she step inna the beast, girl start snap. Foot look wash though, inna clean slippers. She broke it something, come here, fi get a cash for. The banger deh deh with the charger. Oh, I don't know it. DJ love black, so the flow seem smarter. I know it. I watch out now, we a use. So we dwelling, eh? Darkness. Ah, yuh know that though. Yeah, continue. And at a Valdo. Talk the. Oh, scheme. mask. Yo, your punishment, we a go hand wrestle. Bomba! You ready? Yo, what thumbnail that, you know? Bomba! She tagging up people. Yeah, if you lose, you better walk back a yard. A three, a four, a five. So, mi a teach yuh how fi do it, dawg. Yuh see mi? Wah gwaan? So, yuh a go put yuh chin. Yeah, yuh hear mi? Watch out, people. A new way fi, yuh hear mi? Yeah? A new way fi call him arms dem. Oh, Shane a go teach mi, yuh hear mi? So, mi a teach yuh, dawg. Yuh see mi? 'Cause yuh nuh have his style. So mi a teach yuh mi style. Mi need fi have it. So yuh a go put yuh chin in yuh, yuh a put yuh chin in yuh neck. Mi didn't even see him arms dem. Look now, brother. Alright, yeah. Put yuh chin in yuh neck, so. Then I seh, ah, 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 ah. V6 pon di toll and it can't stop. I don't know those songs. A weh di weed bag pass dat? I don't know those songs. I'm a gospel person. Oh. Ah, so yuh shut off. And that's why we doing it, darkness. Whoa, if I don't know that one, would I know this one? She a gospel girl. She a gospel girl, people. Get ready to go. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. You are Jireh. You are God. Oh, man, she have a voice. Why this man a pull white and rain just done fall? Rain touch a white, it bounce off. Ricochet. Ricochet. Yuh supposed to do 10 push up now. I finished already. She finish it, Jireh. Yuh have to hand wrestle wid mi, yuh know. Wait. Man a shake like a limb to blow. A six, bomba, mi dawg. Nine, a one, a two. Watch out now. And that's You are Jireh. You are enough. Na church people, wah church people dem, man. And that's why we doing it, right? We don't know that song. Watch out, people. On to the next. On to the next one, yeah, man. Hey, Jack. Ask me that one more time. Ask me. Yeah. Ah. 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 Jah know. Look like yuh working it now. Yeah, just tell the people. Forward, forward. Don't follow we, no people. V6 pon di toll and it can't stop. What is that about Valiant? Molly dat. Molly dat. V6 pon di toll. And it can't stop. Yeah. A weh di weed bag pass dat? Yeah. And she stepping out the beast, can't stop. Hey. Watch out, watch out, watch out, watch out. My God, my God. No, man, yuh haffi done it, man. If yuh nuh done it, yuh haffi do 10 push-up. V6 pon di toll. Yuh know what? Yeah, so it's like a new way of calling the mom, calling the mom. Brother, it was a stage prank, dawg. Why yuh reveal seh we know the girl, dawg? Nah, it just look like I saw dem prankster dem. What a do? Just finish. Which one? When you ready? Anyone, any song? Only one song mi know a V6. Mi know. V6 pon di toll road. V6. Hello, man. V6 pon di toll road. Can't stop. Yeah. Weh wi back pass dat? Yeah. Can't stop. Can't stop. Yeah. Yeah. I want to blow up. Hey. Man, I know. If I did, I would charge. Mi nuh remember di whole a it, except. A so mi dwell inna it. Dat means. Mi nuh know some a di song dem, yuh know. I don't know where I felt like I get a little drink around.